¿Sabías que Genty Center también tiene sede en Chía? Aquí te decimos cómo llegar. Nos ubicamos en la vía sentido Cajica Chía, diagonal al McDonald's. Nuestra dirección es Carrera 4 Este Bomba 3397. ¿Ven lo fácil que es llegar? Buen día, bienvenidos. Hola, David. ¿Cómo están? Los esperamos en el Center Chía. Estamos ubicados cerca del Centro Comercial Fontanar para que vengan y consigan toda la maquinaria para agua y jardín y energía. Así es, visítenos en Genty Center sede Chía.